And the funding. Zulu Nation is demanding his Zulu sovereign state, but ANC, they shoot us in the flag. With thousands of Zulus pouring in from the townships, the security forces struggled to maintain control. Downtown Johannesburg, the commercial heart of South Africa, paralyzed by gunfire and fear. Violence erupted as thousands of Zulu supporters of the Inkatha Duisende Zulus het vanoggend in Johannesburg se middestad bymekaar gekom om hulle steun aan die Zulu koning te betuig. Maar 'n optog wat vreedsaam begin het, het nie so geëindig nie. En toe die optog verby die ANC hoofkwartier in Shell House beweeg, is die eerste skote gehoor. Een persoon is in die kruisvuur geskiet. Die eerste skoot het vermoedelik uit omliggende geboue gekom. Voetgangers het rondgeskarrel en verskuiling gesoek, maar woedende Zulus